Assalamualaikum. Kali ini Selvi lagi recording single kedua Mati Rasa. Ikutin terus ya. Alhamdulillah Selvi mendapatkan kesempatan single kedua setelah menjutera kemarin di konser kemenangan kompetisi Lida, mendapatkan lagu dari ciptaan Nurbayan tuh Mati Rasa. Setelah Selvi melihat liriknya, wah ini lagu tentang patah hati nih gitu, tentang seorang pasangan kekasih yang perempuannya itu merasakan sakit hati sehingga tidak ingin lagi memiliki kekasih gitu. Kali salahmu ku maafkan, berkali pula dusta kau lakukan, terlambat kini sesalmu. Dulu kebetulan juga saya yang bikin lagu Selfie. Dulu itu Menuju Terang itu juga menceritakan tentang cinta juga. Kalau ini juga sama cinta juga sih, cuman kita cenderung bermain di beatnya agak lebih ngena. Tapi secara pembawaan tetap tanpa mengurangi karakter dari Selvi sendiri. Ya, jadi untuk lagunya Selvi ini aku mau coba bikin sebuah nuansa baru. Di sini kita masukin instrumen harmonika namanya. Jadi harmonika ini biasanya nggak lazim untuk di lagu-lagu dangdut ya. Jadi aku mengkombain antara harmonika dengan ada sulingnya juga, ada harmonika menjadi satu dikemas di lagu Selfie. Harapanku ya bisa ada nuansa baru di sini karena tema lagunya juga kuat banget ini Mati Rasa. Tema lagunya udah perih gitu. Jadi mudah-mudahan dengan nuansa harmonika ini bisa menambah, bisa membuat, memperkaya lagu ini. Itu aja sih. Kini baru sesal yang kau rasa melanda hidupmu. Betapa sunyi kosong malamku. Malammu salah, maaf. Betapa sunyi kosong malammu tanpa adaku, terlalu sakit kau buat mati rasa hatiku, tak lagi ku mengharapmu. Ya, pesan-pesan saya buat Selvi yang jelas tetaplah berkarya, terus semangat, terus dicintai sama lover-lover kamu, sama orang-orang pecinta dangdut yang ada di tanah air, dan selalu menjadikan contoh yang baik, terus selalu berkreasi dan jangan pernah menyerah, teruslah berusaha dan sajikan dan suguhkan yang terbaik buat orang-orang yang mendukung dan mensupport kamu. Yang jelas sukses selalu buat Selvi. Pesan buat Selvi ya, aku tuh kalau ngeliat Selvi seneng banget tadi habis take juga. Anaknya sangat musikalitasnya tinggi. Terus yang aku paling suka tuh kalau penyanyi itu detail banget. Jadi dia kalau nyanyi take vokal tuh detail. Sampai setitik apapun dia tahu. Ini aku enggak mau kayak gini, aku maunya kayak gini. Ini belum dapet moodnya, ini belum pas. Jadi dia tahu persis apa mau dia. Jadi aku rasa itu sangat bagus, start yang sangat poin plus buat Selvi. Mudah-mudahan terus dikembangin dan aku yakin ini Selvi akan mungkin next diva dari dangdut. Tak lagi ku mengharapmu. Oke, itu dia tadi keseruan Selvi recording single kedua Mati Rasa. Jangan lupa komen, like, dan subscribe ya. Andai kan kau